Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, ho pozisaun Organizasaun Nasoins Unidas iha mundu globál ne'ebé rekoñese sira-nia kontribuisaun ba prosesu ukun rasik an, sei haruka Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba Nova Iorke hodi halo konsensu ho membru Konsellu Seguransa ONU, hanesan Xina, Estadus Unidus da Amérika, Fransa, Rúsia no Reinu Unidu, kona-ba funu entre Israel no grupu Hamas iha Gaza, Palestina. Horta hato'o kestaun ne'e hafoin partisipa iha aniversáriu Nasoins Unidas nian iha Timor-Leste. I wouldn't want to imagine a world without the UN specialized agencies who in Yemen, in Gaza, in Ukraine, in Afghanistan, in trouble places, they are the ones who are there, not they alone. Sometimes ICRC, the International Committee of Red Cross, sometimes Médecins Sans Frontières and other medical volunteer groups, but primarily the UN agencies. And of course, then some countries, individual countries, they too deploy their own people. So anyway, there are so many. But when you look at the UN Security Council operation, I'm tempted to send Maun Boot Xanana to New York to mediate among the P5 on how to reach a consensus on one of the greatest tragedy of our times, the tragedy of Gaza. And of course of Israel, more than 1,000 Israelis, innocent people lost their lives. But the ongoing war on Gaza is one of the most ruthless retaliatory operation ever in recent times. Funu entre Israel ho grupu Hamas hahú bainhira Hamas halo atake hodi oho sidadaun Israel iha loron 7 fulan Outubru tinan ne'e, no kaer mós sidadaun Israel besik 300, hodi provoka Israel halo kontra-atake aéreu ba Gaza, no halo kontrolu ba iha Gaza hodi hamosu krize umanitária. Celina Lopes, Agostinho da Costa, GMN.